Awor nos reflexion di dia. Bless you. Niun hende mester sa kiko bo ta bezig kuné. Ta bo ta sa ku hende su mal vibra por afektá bo, e por salá bo pa henter resto di bo fucking eksistensia. Wak, si bo ta hasiendo algu, si bo ta bezig ku algu, kon tin ku bai promové ku ful mundu ku bo ta bezig kuné? Keda hasiele den bo konsistensia, ku bo disiplina i manera ku bo sali, bo sali afó ku bo a hasi algu i hende sali djei bam! Di repente bo sali ku un koi na nan, anto niun hende sal'é, niun hende no pone un tiki salu riba dje. Me hasi bo kon, niun hende mester sa kiko bo ta hasiendo te ora ku bo hasié, laga bo akshonnan, bo trabou papia pa bo. Esei ta un mensahe di bo fiel amigo Pancho. Un felis dje marzo boso tur.